Jersey kosom colour, ayang dokhin bwkhak, Lechuma Thansa FC, ayang uttor bwkhak, jersey colour kwkhwrang bar hwnmano chwng bono, obo wngkha Obicharan Panchayat. Aboni karibo tei kaisa chini live telecast, Bukthak TV telecast khai tongo. Je borok rok oro phai tini nainani sep maya, borokni bagwi nogo tong twi phano Bukthak TV live telecast naimano, abo kaisa sep kaham. Tini thwngma twijlangno referee sir Tapas Debnath. Last player tongo Biswajit Das, Liton Saha, tai yang official tongo Aditya Debbarma. Aboni karibo tongo Regina Madam. Tabukno chwng rijak kha chini Obicharan Panchayat versus Lephunga Thansa FC. Bol khela de waisa naini hwnba muti borok kwbang kha. Borok kwrwi kha borok bangma khela. Lephunga Thansa FC ni yagono bol ko naikhe tamo khlai mano jorao. Wngkha ayang o phiya ba se samung khlai manya. Phainai manphikha Obicharan Panchayat ni. Salam sokol lai no belai naithotok. Haino hai bol gana o. Manphikha Obicharan Panchayat ni. Haino hai Leithungkha Obichon Panchayat ni Corner kick tabukno puila mankha Leithungkha Thansa FC ni wngwi. Agina tama majo. Lebo abo par wngkha. Abono puila foul, tini ni o thwngmani. Chini bai bwkhak bahai rok khaijak. Chwng tini ni thwngmungno sari tisanani bagwi chini bai bwkhak bahai ni chwngno chubakha. Abo bagwi sa chwngno hambai. Tini ni o thwngmungno chubamani bagwi. Agina tang khaimano jorao. Sabo paino, sabo kena hwnwi. Phero jora phano kok sanai. Jora no swbai swbainai. Jora phano kok sanai, tini ni kok sanai. Jora kaisa khe sabo kwplai, sabo kwplai. Go, go, go! Khulumkha, norokno nugwi man tongkhna tabuk. Tini belai naithothok quarter final. O Bichoron versus Lefunga Kha Thansa Bodol. O bai kheno norok nugwi man tongkha. Belai naithothok tinini khela. Tabuk bui rohornai o Bichoronni. Bui rohorkha kuchuk khai o Bichoronni yago bol. Lefunga ni yago bol kwlaikha, bol tolwi tongo. Haino hai kwlaijakha o Bichoronni yago bol. Norok nugwi man tongmani khela naithothok. Kwthang awaimungni bisingtwi Mukthang TV ni. Obo hai khe norokno chwng phunuknani chaitogwi tongo. Haino hai bol tolwi tongkha. Lephungani yago bol, haino hai o Bichoronni yago bol kwlaikha. Belai naithothok khela. Gol, bol dawi rikha. Haino hai bairao bol thangkha. Haino hai khitanai o Bichoronni, o Bichoron wngwi khitanai. Khela belai kheno nainani moto tini. Belai khela nainani moto wngkha, naidi. Tabuk khitanai o Bichoronni wngwi. Kuchuk khai khita rohorkha, haino hai bol Lephungani yago haino hai. Norok nugwi man tongkhana khela naithothok. Obo hai khela belai khe naithothokni bisingtwi thwngjagwi tongo. Khela belai khe pass kaham, haino hai Lephungani yaphao, haino hai tabuk Lephungani yaphao bol kwlaijak. Norok nugwi man tongkhana pass khe rohorkha yang kinaro. Pitorni yago bol kwlaikha. Obo hai khe belai khe yakung tanwi rwkha foul. Foul wngkha. Foul wngkha. Haino hai belai khe khela naithothok. Khela naithothok wngwi tongo. Naidi, khela naithothok ni bisingtwi. Tension karo, tension karo, bango. Corner bunai tabuk Lephungani wngwi. O, gol wngna tongmani, haino hai gol ni wngkha nangwi phaikha, gol pala nangwi se nokorwi phaichuo. Khela belai khe nainani moto norok nugwi man tongkhana. Obo hai kheno yakung. Gol wao nangya khe haino hai gol wng mankhamu, nukhamu. Belai khe kapal kaham, Obichoronni phajing. Nai tongdi norok khela haino hai obo hai kheno. Belai khe nainani moto tini khela. Yakungo kisa dukhuma bai phai sok phaikha. Medical team phai sok phaikha. Borok chubanan bagwi tei kebo thangna nangla, medical team no karwi borok simi no allow tongnai. Belai naithothokni bisingtwi khela wngwi tongo tini. Obicharan 2 versus Lepunga. Belai khe khela tini nainani moto. Handball wngkha. Abo Obicharan bui rohornai. Norok nugwi man tongkha oro kuchuk khe bui rohorkha naithotok khaiwi. Khela belai khe kaham naithotok nugwi man tongkha na. Kuchuk khe bui rohorkha. Tabuk jora kebo goal rimanya kho, Lephunga 0, Obicharan 0. Kuchuk khe bui rohorkha Obicharan ni. Kuchuk khe bui rohorkha. Out. Kuchuk khe kita rohorkha Obicharan ni wngwi. Goal gana sokpaikha ball. Belai khe uanamai singcha khai bui rikha. Haino hai Pitor ni yago ball, Pitor bui rohormani bisingo out wngkha. Tabuk kitana Joypul, obo hai kita hoka Pitor ni yago ball kwlaijak. Goal ni yak, goal romkha. Kuchuk khe bui rohorkha Obicharan ni wngwi. Drop khe. Haino hai Joypul ni yago ball kwlaikha. Norok drop khaikha Obicharan, Obicharan narwkha. Naithotok khe bui rohorkha. Number. Belai naithotok khela, belai naithotok. Belai kaham khe khela. Bunani chance mamani hai phano norom khe bui rohorkha. Tinini khela belai khe nainani moto. Obo hai kheno chwng phunuknani chaitogwi tongo norokno tini. Obicharan versus Lephunga. Foul mankha. Out. Belai khe naithotok. Haino hai Obicharan ni yago ball kwlaikha. Kaham pass thangkha 11 number. Omni pore 6 number ni yago ball kwlaijak. Ball tolwi tongo 11 number. uansuk sadi. Referee je decision abono chwng naituk sukna nango uansukna lainai. Haino hai tabuk officer ni wngwi kuchuk khai kita hoka, phiya ba pass khaimani kebo narwk maya wngwi tabuk haino hai lephungani yakungo bol klaimani yagulo haino hai goalkeeper wngwi out thangphikha tabuk. Tabuk haino hai officer ni team wngwi corner kaisa manphikha tabuk. Tabuk officer ni team ni wngwi tabuk corner khai naithotok khai kick khlai horkha. Phiya ba pass khlaimani naithotok khe bui horkha. Phiya ba lephungani goalkeeper belai naithotok khai no drive riwi rom narwgwi riphikha. Tabuk goalkeeper kuchuk khai naithotok khai pass khe horkha. Phiya ba haino hai lephunga team ni 9 number jersey ni yago. Phiya ba direct shot khlaimani, direct pass khlaimani, pass miss wngwi thangkha, phiya ba goal wngnani chances maliya. Tabuk officer ni goalkeeper tabuk ball kick khlainai. Haino hai officer ni goalkeeper begino pass khlai tabuk center circle o tabuk ball sokbaijak. Phiya ba pass khlaimani officer ni players ukuluk twi dagarima bai fouls haino hai manjak phika tabuk. Tabuk haino hai foul ni kick khlainai lephungani jersey number 77. Haino hai kuchuk khai buwi pass khlai horphika, phiya ba pass miss wngwi thangphika. Haino hai pass miss wngmani yagulo haino hai teisa foul manjagwi thangphika. Tabuk foul manjak phimani tabuk abono officer ni team ni wngwi tabuk shoot khlainai. Tabuk officer ni team ni naithotok khai kuchuk khlaiwi pass khlai horikha, phiya ba pass miss wngwi thangkha. Pass miss wngmani yagulo haino hai lephungani goalkeeper catch ball romna hakha, phiya ba haino hai tei kuchuk khlaiwi ball pass khlai horkha, pass khlai mani pass hai phano officer ni yakungo ball sogwi phika, ball sogwi phano haino hai teisa segwi naharjagwi teisa lephungani yakungo ball, yaphungani yakungo ball wngmani yagulo haino naithotok khai pass khlai, tabuk haino pass khlai teisa hoi tongo, lephungani yakungo ball head wi naithotok khai twlangwi tongo, naithotok twlangmani yagulo haino hai corner digo tabuk ball sogwijak. Tabuk haino hai twlangmani yagulo ball pass khaimani officer rok, phiya ba pass miss wngwi out wngwi thangwi phikha, tabuk khitarnai lephunga team. Tabuk out throw khitarnai lephunga Thansa FC. Hai hai goalie post khitarnai, phiya ba goalie keeper kaham khe narwgwi rikha naithok khai. Phiya ba haino hai kuchuk khai ball kick khlai horphika. Kick khlai hormani yagulo teisa lephunga team ni yagulo ball sogwimani yagulo pass miss wngwi haino hai teisa out wng thangphika. Tabuk out throw manphinai tabuk officer on Panchayat team. Haino hai tabuk officer ni player jersey number 4 tabuk out throw khitanai goalie. Haino kuchuk khai khita horkha phan khlai goalie post, phiya ba naithok khai back kick, head rimani, phiya ba goalie sujang thaliya. Haino hai goal par wngwi thangmani yagulo. Tabuk goal par wngwi thangmani yagulo haino hai kick khlai phika lephunga FC ni players rok. Phiya ba Haino hai foul manjak phika. Lephungani wngwi haino hai foul manjak phika tabuk, center circle ni simi direct goal post kick khlainai borok tabuk. Haino hai goal post kick khlaimani phiyaba guard khlaina rwkha Abhicharan. Phiyaba Tahujor tei haino hai teisa Abhicharan yakungo ball. Haino hai naithotok khai Abhicharan 11, jersey number 11 ni yakungo ball, Tahujor tei tabuk corner kick tlangjak ball. Goal rinani chaitugwi haino hai naithotok khe tungmani yagulo. Phiyaba goal par wngwi thangkha. Tabuk haino hai teisa Abhicharan ni wngwi corner manphika. Tabuk Abhicharan wngwi jersey number 10 tabuk corner kick khlainai. Haino hai kuchuk khe naithok khe kick khlai hamani yagulo goal chance tongmani phiyaba rimaliya. Haino hai Lephunga ni yakungo ball sogwi mani yagulo kuchuk khe bui horphika. Kuchuk khe bui hormani yagulo teisa haino hai head bai naithok khe tlanglai haino hai teisa Lephungani yakungo ball sogwi phika. Ball sogwi mani yagulo haino hai teisa fouls manjak thangphika. Abhicharan team haino hai fouls manjak phika tabuk, center circle ni simi borok kick khlainai. Abhicharan ni wngwi haino hai naithok khai kick khlai horkha kuchuk khlai phiyaba haino hai kuchuk khlai head ri hori phika. Head ri hoimani yagulo teisa yang pass khaimani haino hai hem manjak thangphika Lephungani jersey number 11. Norok kwbangma oro players rok phaijak nukha na phatar hasteni orono foreigner rok phai Lephungani team rok oro thwngphaijak. Abo hai khe no tabuk penalty shot, sorry, abo hai khe no tabuk hemni shot bisa khaiphika, haiphano goal post khlaimani, goal chance nani sujung maliya. Sujung maliya hingmani yagulo haino hai Lephungani yakungo tabuk haino hai ball. Tabuk naithotok khai haino hai twlangwi tongo jersey number 9. Twlangwi thangmani yagulo haino hai head ri twlangmani yagulo teisa haino hai Lephungani yakungo ball. Manphimani yagulo teisa pass miss wngwi teisa, pass miss wngwi haino hai teisa Lephungani yakungo ball thangkha, phiyaba thangmani yagulo haino hai kuchuk khlai bui horphika. Kuchuk khlai bui hormani yagulo haino hai out wng thangphika tabuk. Tabuk haino hai Lephungani team wngwi tabuk khitai tongkha. Khitamani yagulo haino hai Abhicharan ni yakungo ball, Tahujor tei. Haino hai pass miss wngwi out wng thang bai haino hai Lephunga team pass khlai horphika out throw khai haino hai Lephungani yakungo ball 11 number jersey ni yago haiphano fouls wngwi tabuk haino hai fouls man thangkha. Lephungani team wngwi haino hai tei waisa fouls manjagwi tabuk direct goal shoot khlainani no bwkhak Lephunga teams rok. Haino hai kuchuk khlai kick, shoot kick khlai horkha. Kick khlai hamani yagulo haino hai Lephunga ek goal dawi rikha. Naithotok khai foul sin direct manjakmani yagulo no haino hai Abhicharan no rithai rikha, ek goal khlai. Phiyaba goli narwknani phano narwknani sujuk kwrwi kha bini thani kisa se yak nangma bai, kisa se keplewi haino hai head riwi Lephunga team sok ek goal dawi rikha. Tabuk jora twi Lephunga 1 tai Abhicharan Panchayat 0. Haino hai sapinai repeat khaiwi Lefunga team 1 tai Abhicharan Panchayat team 0. Hai phano jora kwbangma no tongkho, tabuk jora tei half time phano yakho, haino hai khela sengrijak phika, center circle o ball tubumani yagulo, tabuk jora tei haino hai tesa, haino hai foul manjak phika, Abhicharan team ni wngwi phan khe bumani phiyaba ball miss wngwi Lefunga jersey number 11 yakungo ball nang, direct yakung nangwi ma bai fouls manjakha. Tabuk haino hai Abhicharan ni wngwi ball shoot khai phika, direct goal shoot khaikha goal post. Khlai phano haino hai Lefunga ni yakungo ball sokaijak. So khlai phano haino hai pass khlaimani pass miss wngwi thangkha, pass miss wngwi thangwi Lefunga ni yakungo ball. Hwnkhe no haino hai naithotok khe pass khai tlangwi tonglaio. Naithok khai skill khlai tlangwi tabuk haino hai goal rinani bwkhago tlangwi jersey number 11 ni yakungo ball tlangwi thangkha Lefunga ni wngwi, phiyaba belai dagorsok banglaimani yagulo out wngwi thangphika, hai phano belai dukhu manjak Lefunga team ni wngwi. Haino hai ball tlangwi thangphika. Ball tlangwi thangmani yakungo haino hai tesa khela tabuk jora tei half time wngkha. Half time wngma jora tei tabuk se jora Lefunga 1 rijak tai Abhicharan Panchayat team 0. Mat bisingo hapnani bagwi kebono allow rijak glak. Norok je jaga tong aro no tongdi. Ani hai kobok jago. Norok tebo out borok bisingo ta hapdi. Bisingo ta hapdi, please. Nang kani chini phaimung kaisa. Please, bisingo ta hapdi. Naithotok khe chwng nailaino tini ni thwngmungno. Thamai de bayango. Saito. Waisa jersey number 10 thwngkha, aborok tongo. Lal Bahadur Club bai thwngnai rok, thwngnai rok. Ha? Ma bwswk number ba? 11 da. 10 hai na. I 10, i bos thung Tiprasa se. Peter, Peter se labo. 11 da. 11 da bo, oh, 11 Peter no. Kaham no. Bin thang no, kaham no. Peter, Peter. Khaijak khaijak. Borok gele Lal Bahadur. Chini kaisa request, phatar borok rok se kok ta sadi. Please, borok thani koimo, sing sing khe tongnani bagwi. Please, borok se kok ta banglai di, chwng naithotok khe nailai no. Borok no kobogo, nokni jaga o asugwi sing sing khe tongnani bagwi. Please, Lephunga Thansa FC ni chini koimung norok belai kok saka, please. Kisa sing sing khe tongjadi. Please, Lephunga FC Thansa ni norok kisa sing sing khe tongkhe chawano. Khela paiya kho tabukbo, tabukbo khela pai thangya kho. Norokno khoboknai, aswk kok bangyawi sring sring khe nainani bagwi. Referee decision no chwng final decision hwnwi goswi najaknai. Abo bagwi norok aswk kok banglaio. Referee decision no right decision hwnwi uansukdi. Norokno khoboknai, sring sring khe thwngmungno nai tongnai bagwi. Bo thwngna nai no. Thwngna bagwi ready khe tongo. Kotor thwngna borok. Haya football bole khela pai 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 borok ba thwngna jani. Thwngna no. Thwngna khe lohil dama. Haino hai half time paimani yagulo tabuk khela chenglainani bwkhak. Kebo tinini thwimungno derana bagwi ta uansukdi. Norokni hamjakma, norokni chubamung chwng belai khe nango. Tinini o thwimungno naithothok khe salai tisanani bagwi please nokthani kobokmung kaisa. Kebo tinini thwimungno derana bagwi ta uansukdi. Please, nokni bagwi chini kaisa request. Chwng tongthothok khe tinini thwimungno nailainai. Kebo kha hamya, bwkha hamya twi. Tini thwimungno derarnani bagwi ta uansukdi. Haino hai khela chenglainani bwkhak thangwi tongo tabuk, tabuk center o ball. Haino hai khela chengri phaijakha, khela chengri jagwi tabuk officer ni yakungo ball, officer ni yakungo ball tong phano phiyaba pass miss wngwi thangkha, tabuk haino hai Lefunga ni team yakungo ball. Abo haino hai teisa pass miss wngwi haino hai officer ni team ni yakungo ball sokoi phikha. Selaimani yagulo haino dakal choppa wnglaimani yagulo bo haino foul manjak phikha. Haino hai foul manjak phikha, tabuk foul manwi tabuk Lefunga ni wngwi tabuk goal kick khlai phinai. Haino hai Lefunga ni team jersey number 19 kuchuk khai kick khlai phikha, kuchuk khai kick khlaimani yagulo hai phano pass miss wngwi goalkeeper ball narwgwi rwkha. Yagulo haino hai bo phano hem wng phirwi Lefunga ni borok ni wngwi tabuk officer ni team ni ball kuchuk khlai pass khlai haphikha, pass khlai tabuk haino hai teisa pass miss wngwi out wngwi thangphikha, tabuk haino hai out manphikha Lefunga team. Lefunga team haino hai pass khlai thangphiro, pass khlai thangwi haino hai pass miss wngwi thangkha, pass miss wngwi thangwi tabuk haino hai officer ni team ni yakungo ball. Haino hai borok naithothok khai carry khlai twlang thangmani phiyaba haino hai teisa pass miss wngwi thangwi goalkeeper wngwi out wngwi thangphikha. Tabuk Lefunga ni, tabuk Lefunga ni wngwi goalkeeper kick khlainai. Aswk kok ta banglai di norok bwskang aswk rok. Phiyaba norok jephru Haino hai Lefunga ni wngwi ball kuchuk khe buihoka center circle o, center circle buihomani yagulo haino hai teisa kuchuk khai saka twi head ri phaima bai. Teisa haino hai officer ni wngwi kuchuk twi khai head ri phaima bai bini saka twi referee bai yellow card phunugwi rijakha. Haino hai sapinai, officer ni saka twi bahar ri phaima bai referee bai yellow card yaphar rijak phikha, tabuk foul manjagwi. Tabuk haino hai Lefunga ni wngwi ball kick khlai phinai. Haino hai tabuk Lephungani wngwi foul ni kick, ball kick khlainai, kick khlaimani yagulo haino hai ga tongmani bagwi sago nangwi goal par wngwi tabuk haino hai corner manphika Lephunga teams rok. Tabuk haino hai Lephunga teams ni wngwi corner kick khlai phinai, nainai grana bahai rok wnglaino. Haino hai tabuk Lephunga teams wngwi haino hai corner kick khlai tongphiro. Kuchuk khlai haino hai naithotok khai kick khlai hokmani, phiyaba goal chance tongmani, phiyaba miss thangkha pillar o nangwi, haino hai tabuk jotoi Lephungani yakno ball tongo. Belaino goal wngnani chances tongmani. Phiyaba pillar nangwi goal miss thangkha. Haino hai tabuk Lephungani wngwi kuchuk khlai ball kick khlai hokphika. Phiyaba Lephunga ni yakungo ball thangphika, jersey number 6 twlangwi thangphika ball. Phiyaba goalkeeper naithotok khai haino hai romna rwkhala Officer ni. Haino hai Officer ni goalkeeper kuchuk khlai ball kick khlaiwi horphika. Hormani yagulo haino hai jersey number 7 ball receive khaimani hem manjagwi thangkha. Tabuk haino hai Lephunga rok, Lephunga teams rok kick khlainai. Palaso jora tumungni wngkhari, yakheba khelar pholafol. Lephunga Thansa FC 1, Obicharan Panchayat 0. Haino hai Lephungani wngwi hem ni kick khlai hokphika, kick khlai hokmani yagulo haino hai. Haino hai Obicharan Panchayat ni yakungo ball haino hai naithotok khe pass khlai hai tonglaio. Borok goal box bisingo twlanglaijak. Saimaya bahai rok laino haino hai jersey number 11 ni yago ball, haino hai jersey number 6 ni yago, Obicharan team ni yakungo. Phiyaba goal par khe ball bui hokmani yagulo bahaino offside manjagwi thangkha. Offside manjakma yagulo haino hai tabuk Lephunga team wngwi shoot khlai phika, kuchuk khlaino, phiyaba kuchuk khlai teisa head ri hokmani, teisa haino hai Lephunga teams ni yago manthang phika, yakungo ball, tabuk haino hai Lephunga ni yakungo ball twlangwi tongo, carry khai jersey number 6 twlangwi jersey number 11 yakungo carry khai hoi tongo tabuk jora. Foul manjak phika. Haino hai jersey number 11 Lephunga ni wngwi haino hai ball shoot khlai phika, shoot khlaimani yagulo haino hai naithotok khe ball romwi phika. Ball romwi haino hai goalkeeper pass khlai naithotok khai teisa haino hai twlang thang phika. Haino hai Obicharan team yakungo ball tabuk jora twi twlang phika. Twlangma yagulo haino hai carry khlai lai borok twlangwi tonglaio. Haino hai Obicharan team yakungo ball, jersey number 7 ni yakungo. Phiyaba jersey number 7 ni yakungo pass khlaimani, pass miss wngwi thangkha tabuk Lephunga jersey number 6 ni yago ball sogwimani yagulo haino hai pass miss wngwi thangkha. Haino hai tabuk fouls manjakha. Obicharan team ni wngwi tabuk kaisa fouls manjakha. Haino hai kick khlai hokphika, kick khlai hokmani yagulo haino hai ball miss thangwi kuchuk khai goal par wngwi thangkha, goal wngnani chance kwrwikha. Tabuk haino hai. Lefunga team sok ball shoot khlai, kuchuk khlai horjak. Tabuk haino hai heading narwkmani. Phiyaba goal par wngwi thangkha. Ball par wngwi thangwi tabuk out manphikha haino hai tabuk Lefunga rok ball out throw khai tongo. Out throw khai tabuk bong yakungo ball, Lefungani yakungo. Yakungo ball mani yagulo bo haino. Hai Lefungani yakungo ball, tabuk tei jersey number 6, Lefunga jersey number 6 ni yakungo ball carry khlai tongo. Haino hai pass miss wngwi thangwi, pass miss wngwi thangwi tabuk Abhicharan team ni yago ball. Haino hai kuchuk khai bui horwi pass khlai habuka Abhicharan team yakungo. Pass khlaimani yakungo haino hai. Haino hai kisa Lefunga rok naithotok khai narwgwi rwma bai Abhicharan yakungo ball sogwinani chance kwrwikha, Lefunga rok yakungo tabuk tei ball. Belai naithotok khai khwi tongkha, Lefunga ni hwnkhe jersey number 11 kwrwino khwi tongkha. Phiyaba haino hai out manjakkha hai phano. Out manjagwi tabuk Abhicharan team sok out throw mankha. Bini khela sa saya la. Haino hai out throw khitakha Abhicharan team wngwi, goal post khitamani, goal rinani chance kwrwikha, haino hai kisa yang bui hormani, goal no katirimani kisa out wng thangphikha, haino hai kisa Abhicharan team sok khitarani chance manphikha. Tabuk haino hai kuchuk khlai khita hophikha, goal par khe khita homani phiyaba head riwi narwgwi Lefunga rok bui hophikha, bui hophimani yagulo haino hai head riwi horwi Lefunga ni yakungo ball sogwi phikha goal par bisingo, eba haino hai kick miss wngwi kisa Lefunga ni yakungo ball thangkha, yakungo ball thangkha, yakungo haino hai Abhicharan teams yago haino hai ball naithotok khe khwi tlangwi tongkha, khwi tlangmani yagulo nani logino bahai no. Phiyaba kick khlaimani yagulo haino hai guard kwbangma tongma bagwi out wngwi thangkha, goal par wngwi thangkha, goal par wngwi thangmani yagulo haino hai tabuk corner se manphikha. Haino hai Abhicharan Panchayat ni wngwi tabuk corner kick manphikha. Haino hai kuchuk khai kick khlai haphikha, kuchuk khai kick khlai hamani yagulo haino hai bumani no pass miss wngwi thangkha, haino hai hojor tei jersey number thangkha 11, Lefunga team si yagulo thangmani yagulo haino hai bumani tabuk tei chances ekdom kotor wngwi tongkha, phiyaba chance miss wngwi out wngwi thangkha. Haino hai Abhicharan team si wngwi tei waisa goal, corner kick manphikha. Corner kick manphira haino hai tlangwi thangwi sujuk khai bui hormani yagulo haino hai goal chance wngna tongmani no phiyaba goal chance miss wngwi thangphikha. Belaino naithotok khela, onek gorom khaiwi cholai tongo. Norok darak sirang mampli srai srai nugwi man tongo tabuk Muthang TV ni bisingtwi. Tabuk haino hai goal par, tabuk haino hai out wngmani, out throw khitanai Abhicharan team si wngwi. Haino hai goal post khita horkha, belai naithotok khai. Haino hai phano head riwi narwgwi rikha, phiyaba haino hai Abhicharan wngwi ri hormani head riwi narwgwi horkha, haino hai Lefunga ni yakung digi ball thangkha. Phiyaba haino hai out kwlai thangphikha Abhicharan ni yakungo. Haino hai tabuk teisa haino hai Obichoroni wngwi teisa out throw manphi bukha. Hai, out throw khe dahoka kuchuk khlai khe dahoka phiya ba, head mani head, kaham khe nangliya gwi goal kinar twi thangwi, goal wngnani chances kwrwi kha. Tabuk goal par wngwi thangwi, tabuk haino hai goalkeeper kick khlainai Lephungani goalkeeper. Haino hai naithotok khai ball kick khlai hapkha. Haino hai Lephungani yakungo ball, jersey number 11. Belai mar khe naithotok khai khe twlangwi tongkha. Twlangmani yagulo haino jersey number 9 ni yakungo twlangwi haino hai belai naithotok khai twlangwi tonglaio Lephunga team sok. Twlangmani yagulo haino hai belai naithotok khai twlangwi jersey number 17 yakungo ball sokoi bukha. Haino hai belai naithotok khai twlangwi shoot khai haikha, shoot khai mani yakungo bahai phano belai kaham khe nangliya ni bagwi head, goalkeeper bahari toring saka bahari narwgwi phai bai bukha. Haino hai goal kuchuk khai bui hoi bukha. Bui hubung yagulo haino hai Obichoroni team sini yakungo ball. Obichoroni team sini yakungo ball, belai naithotok khai khe tonglaimani yagulo haino hai sekjagwi teisa haino hai bini yakungo ball. Phiya ba. Phiya ba haino hai corner wngwi thangkha, goal shoot direct khaimani. Lephunga team sini sago nangwi goal par wngwi thangma bai tabuk haino hai corner kick manphi bukha Obichoroni team sok. Haino hai naithotok khaiwi corner kick khlaimani, phiya ba haino hai yakungno ball tongmani, phiya ba goal ekdom kaham no free kick manmani, phiya ba goal ni suja thangliya bagwi goal wngnani chances kwrwi kha. Belai no. Audience, please no kisa kok khnadi, chini volunteer rok tamo Haino hai Lephungani wngwi Lephungani wngwi haino hai goalkeeper. Lephungani wngwi haino hai out throw manphi bukha. Out throw khaimani yagulo haino hai Obichoroni team sini yakungo ball, tabuk tei jersey number 11, jersey number 10 ni yakungo Obichoroni team ni haino hai naithotok khai khe twlangwi tongo, phiya ba chances kwrwi kha, haino hai kuchuk khe bui thangkha, yagulo haino hai yang ball sokpaikha. Phiya ba haino hai referee bai, referee bai haino hai Haino hai Lephunga team singwi jersey number 11, referee bai yellow card rijakha. Kisa kok banglaimani, dagar chok banglaimani bisingtwi. Tabuk haino hai foul kick khlainai Obichoroni teams. Haino hai kuchuk khlai ball kick khlai haphikha. Phiya ba Lephunga rok khe chiwi hormani yagulo. Haino hai kuchuk khlai Lephunga rok ball kick khlai haphikha. Phiya ba defense, Obichoroni defense belai kwrak wngma bai hoi phirikha haino hai Lephunga rok yakungo ball sokoi phirikha. Handball wngwi haino hai Obichoroni wngwi tei. Lephungani wngwi haino hai foul. Handball manjagwi tabuk jersey number 19 shoot khai tongo. Belai goal shot naithotok khai hoi rikha, phiya ba goal khaimani yagulo haino hai. Goal riwi rwkha haino hai Lephunga rok. Tei ek goal riwi haino hai total dui goal riwi rikha. Norok darak sidang mampli nugwi mankha na chini Mwkhang TV ni bisingtwi. Tabuk jora tei Lephunga teams dui tai Obicharan 0. Haino hai sapinai, Lephunga teams dui tai Obicharan teams 0. Tabuk jora tei agukjak Lephunga teams rok haino hai jersey number 11 heading ma bai goli nangmani chances kwrwikha, haini bagwino goal par wngwi goal wngwi thangkha. Haino hai tabuk goal center o ball. Haino hai goal center o ball tabuk tei. Haino hai Obicharan team sok haino hai ball twlangwi twlangaio. Twlangwi twlangaio yagulo haino hai Obicharan team shoot haimani pass miss wngkha. Haino hai Obicharan rok haino hai. Haino hai Obicharan team, Lephunga team sok belai tonghojagwi. Bong supporter sok baji rok soi tonglaikha. Tabuk nugwi manai. Lephunga team sok haino hai out manjak, out rwmani haino hai tesa bong yakungo ball twlangwi tonglaio. Haino hai nugwi mankha tabuk tei Lephunga team song yakungno ball. Yakungno ball twlangwi thangkha. Haino hai. Haino hai dukhu manphikha. Lephunga team singwi. Jersey number 77 dukhu manjak. Borok pailiya. Haino hai Lephunga teams ni players injured wngwi tabuk medical team sok thangjak, medical team sok thangwi tabuk nai tonglaio, nailaigrana bahai rok wnglaino. Haino hai medical team sok thangmani yagulo tabuk twrwk twrwk bachanino bwkhak. Haino hai Lephunga team change wngwi jersey number aswk in kha, jersey number 10 in wngphikha. Tabuk haino hai haino hai tabuk tei Lephunga yakungno ball, jersey number 11 yakungo ball, haino hai phiyaba bunani naimani, phiyaba ball kick khlai naimani, foul manwi thangkha. Jersey number 11, Lephungani jersey number 11. Haino hai out throw khai twlangwi tabuk haino hai out throw manwi haino hai kisa Lephunga team sok borok pass khai twlang thanglaio. Tabuk haino hai Lephunga team song jersey number 33 ni yakungo ball. Jersey number 33 ni yakungo ball wngwi haino hai pass khlai phika, tabuk jersey number 10 ni yakungo ball Lephunga team ni haino hai 33 ni yakungo horlangwi 19 o horkha, phiyaba pass miss wngwi thangwi haino hai Obicharan team ni yakungo ball, Obicharan team ni yakungo ball wngwi haino hai tesa segwi naphijaka Lephunga team bai, Lephunga team segwi najakmani yagulo haino hai pass out wngwi tabuk goal out wngwi thangkha, tabuk out throw manai Obicharan teams. Haino hai out throw khaikha Obicharan teams, haino hai naithotok khai kick khlai phika, kick khlai mani yagulo Obicharan teams ni head wi tabuk Lefunga team sini yakungo ball. Haino hai jersey number 10 Lefunga ni wngwi tlangkha, tai 11 number bo haino tlangmani, phiya ba pass khaimani, pass miss wngwi thangwi Lefunga Abhicharan team sini yakungo ball, tabuk tei haino hai naithotok tlangwi tongo, tabuk jora jersey number 9. Tlangmani yagulo haino hai jesa pass khaimani, phiya ba segwi tujak phika. Jersey number 9 bai Lefunga team sini wngwi. Haino hai jersey number 7 Lefunga ni wngwi jesa haino hai pass laimani, haino hai segwi tlang phika. Segwi tlangmani yagulo haino hai jersey number 11 ni yakungo ball sogwi kha Lefunga team sini. Haino hai tlangwi tabuk goal center o sogwi mani yagulo haino hai goal wngnani chance tongmani, phiya ba haino hai ek goal riwi rijak kha. Jersey number 19 haino hai ek goal rikha Lefunga rok. Tabuk jora tei Lefunga 10, Abhicharan 0. Lefunga 10, Abhicharan 0. Haino hai jersey number 19. Jersey number 19. Jersey number 19 haino hai James, title saimale jersey number 19 James haino hai goal riphirwi direct shoot, goal wngwi thangkha, tak haino hai center box o ball tesa chengwi riphika, haino hai tlangwi tonglai ball. Haino hai tlanglaimani yagulo haino hai Abhicharan team sini yakungo ball tabuk jora tei. Laino Lefunga ni supporters rok khatu khajani bisingtwi baji rok horom darom khe sogwi tonglaio. Tabuk jora tei final o bahai wnglaino saimaya, tabuk to quarter final siko. Haino hai. Haino hai Lefunga team sini wngwi goals kuchuk khe bui horwi tesa Lefunga team sini yakungo ball. Haino hai jersey number 7 ni yakungo ball, Lefunga team sini. Thangmani yagulo haino hai jersey number 11 ni yakungo ball. Phiya ba pass miss thangwi Abhicharan team sini yakungo ball nangwi out wng thangphika, tabuk haino hai out manphika tesa Lefunga teams rok. Belai tongthotok khlai khatung khajani bisingtwi Lefunga teams rok horom dorom bisingtwi baji rok sogwi tonglaikha tabuk. Tabuk haino hai belai no chirikhok belai no tongthok laijak, khusi ni bisingtwi haino hai in change line bisingtwi Lefunga teams nugwi mankha na. Haino hai Lefunga teams ni yakungo ball tabuk jora tei out throw khaimani yagulo jersey number 6 ni yakungo, tak jersey number 19 ni yakungo tesa pass horwi tesa haino Lefunga teams ni yakungo ball. Haino hai tesa sogwi phika jersey number, haino hai manjak phika offside. Goal box o par wngwi thangma bai begino, phiya ba tabuk haino hai Abhicharan teams kuchuk khlai ball shoot khai phika, shoot khaimani yagulo phano Abhicharan teams, Lefunga teams yakungo ball sokmani, phiya ba haino hai narwk rijakha Abhicharan teams ni borok bai. Haino hai naithotok khai khwi tlangwi tongo. Khwi tlangmani yagulo haino hai goal wngnani chances tongmani, phiya ba goal chances kwrwikha. Haino hai. Haino hai Lefunga team rok kuchuk khai ball bui horphika, bui horphano tesa Lefunga rok ni yakungo ball sogwi kha, Lefunga yakungo ball sogwi goalkeeper susto khai narwgwi riphika. Tesa goalkeeper haino kuchuk khlai bui horphika, hai phano Lefunga team si yakungo ball sogwi riphika. Haino hai tesa out manjak phika Lefunga. Ningkhe out wngjagwi haino hai Abhicharan team rok out throw khaikha. Out throw khai haino hai Abhicharan team ni yakungo ball. Phiya ba ball wngnani tongmani no, phiya ba segwi narwkjagwi tabuk Lefunga team ni yakungo ball. Haino hai goli box ni ball. Phiya ba kuchuk khai bui horikha, goli shot khaimani no direct. Phiyaba goal bar wngwi thangwi goal wngnani kunu mote khe phano chance kwrwi kha. Direct goal pillar ni saka twi ball thangma bai. Haino hai tabuk Haino hai Lephungani wngwi kuchuk khe ball kick khlai horphika. Kick khlai haino hai teisa Lephunga rok team song yakungno ball. Phiyaba belai dagar chopmani yakulo teisa khlai laiwi tabuk haino hai Abhicharan team song wngwi out manjakha. Out manjakha, out throw khaikha tabuk. Out manjakma yagulo haino hai tabuk tei teisa haino out wngwi teisa Abhicharan team sa out throw khaikha, out throw khai tongwi haino hai teisa saka tei pass khlai hormani yagulo pass miss wngwi Lephunga team song yakungo ball tabuk. Phiyaba haino hai teisa pass miss wngwi thangkha. Lephunga rok khaimani teisa pass miss wngwi thangwi out wngwi tak haino hai Abhicharan team out throw khlaikha. Out throw khlaimani yagulo haino hai teisa ball receive khaimani yakung khlailiya ni bagwino teisa haino hai out wngwi thangwi Lephunga team sok tak out throw khlaikha. Out throw khlai tak pass khai teisa Lephunga rok team song yakungo ball. Haino hai carry khai twlangwi tongo tak jersey number 19, Lephunga ni jersey number 19 haino hai shoot khlai hoka direct box o, goal box o kick khlai phano goal wngnani chances kwrwi kha, goalkeeper phai agogwi rom phai bai. Tabuk haino hai Abhicharan team songwi ball soi twlang tongo, center circle o ball, jersey number 10 tabuk haino hai ball twlangwi tabuk bongni goal center o ball twlangwi tongo. Tabuk haino hai jersey number 19 Abhicharan teams haino hai goal shoot khai hoka, shoot khai phano belai kuchukni bagwi head wi narwgwi jakha teisa Lephunga team phai. Haino hai tabuk so tei teisa Lephunga team song hem wngwi thangwi teisa Lephunga team song yakungo ball. Haino hai hem wngmani yagulo ball kuchuk khe bui hormani yagulo teisa goal par wngwi thangwi out wngwi thangphikha tabuk Abhicharan ni goalkeeper ball shoot khlainai. Haino hai ball shoot khlai phikha, kuchuk khlai ball shoot khlai phi teisa sobaikha teisa Abhicharan team song yakungo ball. Jersey number 7 ni yakungo ball sobaikha. Sobaimani yagulo haino hai jersey number 10 ni yakungo, Lephunga jersey number 10 ni yakungo ball twlangwi haino hai pass khlai tabuk naithotok khe twlangwi tongo. Tabuk tei jersey Lephunga team song yakungo ball tabuk tei. Eba haino hai narwgwi rijakha Abhicharan team song, Abhicharan team song tabuk haino hai ball twlangwi tongo jersey number 10. Haino hai carry khai twlangwi tongo. Haino hai Abhicharan team songwi tabuk ball soi tonglaio goal box bisingo. Bahai rok line saimyako. Haino hai tabuk so Lephunga team song yakungo ball soka phikha, jersey number 10, aboni jersey number 6 ni yakungo soka, jersey number 7 no teisa pass khlai horphikha, amoni yagulo teisa haino hai teisa Lephunga team song yakungo ball pass khlai naithotok khe twlangwi tonglaio, phiyaba pass miss wngwi thangwi teisa Abhicharan team song yakungo ball sokphaikha. Haino hai twlangwi mani yagulo jersey number 7, Abhicharan ni jersey number 7 ni yakungo ball. Taso twi. Haino hai teisa Lephunga ni jersey number 77 bai kasui narwkjakha. Tabuk pass khe twlangmani yagulo haino hai tabuk so twi. Out wngwi thangphikha, out wngwi thangwi tak teisa haino hai khita phikha. Haino hai khita horwi yagulo tak so twi teisa haino hai. Haino hai khela pai thangkha, full time khela pai thangkha, pai thangkhe oro kwplai wngkha Lephunga teams, Lephunga teams total rikha 3 goal tai Abhicharan teams 0. Haino hai sapinai, Lefunga FC group 3 goal tai Abhicharan Panchayat team 0.